Di tangah jalan bejaga masing-masing, handak wadai, handak apa. Coba, kalau bukan ulama warasatul anbiya yang dihauli, orang berjuang habis-habisan. Ulun menyimpang-menyimpang sampai di simpang apa ngarannya? Wayan nang apa, kada tahu jua ulun nang apa ngarannya, Cingkau, Kincau. Apa aja? Nah, Pincau. Pas di simpang tuh. Nah, tu maka di Pincau kada kawa kemana ulun. Langsung diarahkan parkir di bawah. Tapi alhamdulillah begitu ulun turun, orang banyak nang patuh, rilawan mangapungi. Akhirnya ulun dimasukkan ke rumah, sembahyang lu situ, diberi makan nih hulu. Kemudian dibawa rilawan. Kemana guru handak tulak, siap mengantar. Handak masuk, siap mengantar. Sakalinya dijemput oleh rilawan dari dalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Fa aqulu wa 'alallahi tawakkuli. Ma'asyiral hadirin, Bapak Ibu, jamaah yang ulun muliakan, wabil khusus para habaib, para syaraib, tuan-tuan guru, tokoh-tokoh masyarakat, para imam dan orang-orang tua kita yang alhamdulillah dapat hadir dalam kesempatan ini, yang sama-sama kita hormati dan yang kita muliakan. Kemudian terima kasih yang sebanyak-banyaknya ulun sampaikan kepada segenap panitia dan pimpinan. Terima kasih atas kesediaannya yang telah memberikan waktu dan kesempatan guna agar supaya dapat mengisikan dalam rangka memperingati kembali peristiwa yang sangat bersejarah, peristiwa diperjalankan Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa, kemudian dimi'rajkan sampai ke langit pertama dan ketujuh, sampai ke Sidratul Muntaha, sampai ke mustawa, pada akhirnya menjemput perintah sembahyang lima waktu yang asalnya 50 waktu. Cuman sebelum turun ke alam dunia, Nabi bertemu dengan Nabi Musa alaihi salam. Nabi Musa bertanya kepada Nabi kita, "Apa yang Allah perintahkan kepada engkau dan umat engkau?" Ujar Nabi, "Sembahyang 50 kali dalam sehari semalam." Ujar Nabi Musa, "Umatmu tidak sanggup kalau harus sembahyang 50 kali dalam sehari semalam. Karena kita ini hidup sehari semalam cuman 24 jam. Kalau 50 kali, Sembahyang hapuk liur. Kada kawa apa-apa lagi. Dibagi rata 20 menit sekali sembahyang. Asal 20 menit sekali sembahyang. Hanyar mahidupi kompor gas handak bamasak, balum manggurak banyunya azan pulang, sembahyang pulang, matii kompor. Kena imbah sembahyang hidupi pulang kompor, hanyar manggurak banyunya balum dibuat barasnya azan pulang, matii pulang kompor, sembahyang pulang kabila makanan. Aur mahidupi kompor tarus. Yang kasian abahnya, kada sawat lagi bagawi ka kabun, kada sawat ka pahumaan, hanyar manculup silawar handak ka pahumaan, azan pulang, pacul pulang silawar panggawian. Sembahyang pulang, imbah sembahyang culup pulang silawar, azan pulang, pacul pulang, dijamin silawar rabit culup pacul, culup pacul tu lah. Yang kasian nasib kaum kada kawa bulik ka rumah. Hanyar ngancing lawang masjid ting jajam babulik pulang. Dijamin kaum tuha di dalam masjid. Nabi sependapat dengan Nabi kita, ini harus minta kurang. Cuman Nabi kada mau langsung menghadap Allah. Nabi bertanya dahulu dengan malaikat Jibril minta persetujuan. Ini bahasa isyarat kepada kita, sehebat apapun kita, secerdas apapun kita, sepintar apapun kita belajar menghargai orang lain. Selalu minta saran dan pendapat kepada orang yang terdekat dengan kita, apalagi inya dituhaakan dan guru kita. Tadi di perjalanan Nabi bersama malaikat Jibril sebagai guru Nabi untuk bertanya, maka Nabi kada mau membelakangi malaikat Jibril. Nabi itu orang paling hebat sudah, tapi Nabi selalu minta saran, minta pendapat, hatta hawaijil baiti musyawarah. Sehingga kepentingan rumah tangga Nabi berunding kada sembarangan. Kenapa sebab? Karena kalau kada berunding kena timbul tiwas meniwas, salah menyalahkan. Ulun pernah sudah suah sekali undangan tadabling. Rupanya panitia ni mungkin kada masak rundingnya. Yang seikung maundang ulun, yang seikung maundang kiai dari Provinsi Jambi. Ulun ni bediam di Kabupaten Tanjung Jabung Barat, Kuala Tungkal, Tungkal Ilir. Provinsinya Jambi, perjalanan 2 jam labih antara provinsi ke kabupaten kami. Sebenarnya kelahiran ulun di kampung, di desa, tempatnya hawai, padang nyamuk, padang agas, padang piai, padang warik. Nampak cuman ulun ni orang kota, padahal aslinya orang desa. Tiga kali tiga sama dengan sembilan. Gaya tidak gaya, yang penting penampilan. Penampilan kota pada orang desa. Sakalinya keluar dari mobil sidan pengasuh pondok pesantren dari Provinsi Jambi. Ulun takajut kenapa sidin datang. Kada mungkin sidin datang haja ulun ceramah. Tapi kalau sidin yang ceramah, kenapa panitia maka menyuruh ulun ceramah? Bingung ulun. Bingung lagi panitia. Keluar masuk, masuk keluar. Keluar masuk, masuk keluar. Kada lawas manggawil dari belakang. Ustadz jar minta maaf, pian hari ini kada jadi ceramah. Kenapa? Karena ada pengasuh pondok dari Jambi datang. Ujar ulun, ayuha kada apa-apa. Alhamdulillah ulun kawa umpat mendengar. Cuman jar panitia pian membaca doa. Tapikir ulun kenapa ulun yang membaca doa, sedangkan guru-guru tuha banyak kumpul hadir, termasuk guru kami. Tapikir ulun, mungkin pikir hati ulun, panitia ni menjaga perasaan ulun, biar ulun ni jangan tersinggung. Padahal jujur ulun akui sadikit kada tersinggung. Cuman hati kada nyaman. Orang segagah ulun sudah siap-siap kada jadi ceramah, apa kata dunia? Nah, dunia aja bingung. Sakali ulun becerita awan kawan ulun, ujar kawan ulun tu kada berapa balum, Ustaz. Di dekat kampung kami, jar sidin, nang penceramah datang baempat. Masing-masing panitia membawa penceramah, takumpul baempat. Tapi panitia kada kalah hibat, nang bagus suara suruh membaca Al-Quran, yang kurang bagus suruh membaca Barzanji, nang saikung lagi suruh ceramah, nang panuhanya suruh baca doa. Ulun jawab, untung kada belima. Caka belima pas yang kalima tukang bagi nasi bungkus. Nah, ada kisah di zaman dulu. Orang laki bini. Yang laki ni gawiannya mamotong karit ka kabun pakai sapida tinjak. Rupanya sapida ditinggal di muhara jalan. Sidin motong karit ka tangah kabun. Sakalinya, rupanya subuh tu ada pamuda nang imbah bagadang malam. Sakalinya tatamu sapida basandar di muhara jalan, dicuntannya sapida ni bannya sabalah. Kada dihabisakannya, sisanya digantungnya ke pohon karit. Nang tuha tadi begitu imbah mamotong karit, handak bulik carii sapida hilang. Nah, jar nang tuha, di mana sapidaku nih? Oh, hilang saku, jar sidin. Alhamdulillah, jar sidin. Walaupun hari ini sapidaku hilang, tapi ya Allah, Engkau pernah titipkan ulun basapida batahun-tahun sudah. Hanyar hari ini kada basapida. Nang selama ini basapida, ini orang basukur tarus kada mau mangaluh. Makanya jar Abah Guru Sakumpul, kita ni hidup yang diingat nikmat haja. Jangan maingat bala, biar pandai basukur. Supan kita dengan Allah Ta'ala, mangaluh tarus. Padahal kita nyaman lawas sudah. Batis nyaman lawas, lacung sana lacung sini. Umur 61 masih jua lacung sana lacung sini, tapalicuk, pingkok batis. Alhamdulillah ya Allah, walaupun hari ini pingkok batis, tapi sudah 60 tahun batisku lurus. Jadi kada mau mangaluh. Kita ni mun dapat bala mangaluh tambah musibah. Sudahlah duit kada pati ada, bini marangut, laki bamamai, anak maraju, mintuha umpat campur. Han. Tambah minik kapala, imbaham kaluar duit nukar paramik pulang. Ada kisah, orang kada tahan manahan sakit mangaluh kukuciak. Bacabut gigi baimbai 10 orang. Saikung hulu maju bacabut gigi, sembilan antri di belakang. Sakali dicabut gigi sakit banar sako. Sakitnya liwar kada tahan manahani takuciak. Haduh, jar sidin. Doktor ranai. Sudah imbah dikasai, disiapkan pil hagan 3 hari. Diulah nota, disuruh mambayari 2 juta, takajut sidin. Umai, jar sidin, mahalnya. Larang bangat 2 juta. Ulun mancabut gigi sabilah jua. Semalam bacabut gigi sabilah 200. Ni kenapa maka 2 juta? Ujar doktor, tahulah pian. Kenapa maka 2 juta? Karena pian bakuciak. Apa garang, jar sidin, sangkut pautnya aku bakuciak maka 2 juta? Ikam bakuciak, jar doktor, pasienku nang sembilan bulikan. Inya takutan, dikiranya sakit banar. Han, cuba jar sidin, berapa ruginya aku? Sembilan orang tu sabilah ja sikung mancabut. Sembilan orang sembilan bilah. Sabilah gigi 200 kali sembilan berapa, jar sidin? 1.800.000, doktor ai, jar. Ambatmu berapa? 200, jar. 200 tambah sajuta lapan berapa, jar doktor. Ya ai 2 juta. Nah, bayari, jar doktor, 2 juta. Kanapa ikam bakuciak? Rupanya kalau kita ni mangaluh, tambah masalah. Jadi nang tuha ni nang diingat nikmat haja. Alhamdulillah. Walaupun hari ini sapida hilang, tapi pernah Engkau Titip ulun besepida betahun-tahun. Sekalinya cari-cari tegantung, melihat ada tegantung di pohon karit. Begitu melihat tegantung di pohon karit, diperiksa bannya hilang sebelah. Apa jar nang tuha? Alhamdulillah ya Allah, kau kirimkan maling yang cukup pengertian. Bacucuntan kada dihabisakannya, masih disisakan untuk aku, ujar sidin. Sakali diturunakan handak ditunggangi kada kawa, bannya hilang sebelah. Terpaksa dipikul sidin. Ayuha sapida ai ja kita begegantian. Tulakannya ikam mikul aku, bulikannya aku mikul ikam pulang. Sampai ke rumah bini pulang kadada di rumah. Rupanya batatapas ke tapi sungai, tu di belakang tu ada sungai tu. Rupanya baulur ke sungai takait bunil. Gugur. Bulik ka rumah bajujung bakul tatapasan diitihi nang laki, ai umanya mana bunilmu sebelah. Takait abahnya gugur ka sungai kada kawa manjatu, hanyut larut ka mana-mana. Ai jar nang bini ban sapida pian mana sebelah. Itu tu masalahnya jar nang laki itu kanapa kita maka taimbai. Ini mungkin kemarin tu tesalah bejanji, siap hidup bahagia bersama, menderita bersama, imbah am taimbai. Bini hilang bunil sebelah, laki hilang ban sepida sebelah. Makan tangah hari, sama bapikir baik. Nang laki bapikir, maras biniku bunil sebelahannya. Napa jar tetangga di sebelah, maka bini urang tu bunil sebelahannya. Baik ulun mengalah jar sidin. Sisa sepida nang sebelah ni ulun jual ke pasar. Duitnya tukarakan ka bunil bini sebelah. Maraha ulun kada payah besepida asal bini bunil dua belah. Nang bini jua sama, maras lakiku mutung karit kada besepida karena bannya hilang sebelah. Baik aku mangalah jar nang bini, sisa bunil sebelah kujual ke pasar. Duitnya tukarkan ka ban sapida sebelah. Kada berunding, isuk sama pada ke pasar. Yang bini bedahulu bungkus bunil tulak ke pasar, jual bunil tukarkan ban sapida sebelah. Nang laki mamikul sapida, jual sapida, duitnya tukaran ka bunil bini sebelah. Bulik ke rumah kiting-kitingan sebelah surang pulang. Makanya berunding, berunding. Setelah dapat persetujuan, Nabi langsung menghadap Allah, minta kurangi. Alhamdulillah dikurangi lima haja asalnya. Ujar Nabi Musa kada sanggup belum, sehingga bebulik-bulik tetinggal lima lagi. Ujar Nabi Musa nang lima ni gin kada sanggup jua, tapi Nabi supan dah minta kurang tarus. Bujur jua cakap Nabi Musa nih. Nang lima ni gin masih banyak kada sanggup. Masih banyak lagi di sekitar kita nang sembahyang balang kambingan. Ada nang balang harimau ha. Tapi Nabi malu minta kurang lagi. Maka sembahyang lima waktu ini kada kawa lagi ditawar. Karena ini harga mati. Sudah ditawar Nabi. Setuha apapun kita, jangan pernah meninggalkan sembahyang. Selama akal masih normal, nyawa masih ada, kada kawa sembahyang bediri beduduk. Beduduk kada kawa, bisul taimbai pacah 16 biji, berebah. Berebah kada kawa, belakang sakit, behiring. Behiring kada kawa, bahu tepelicuk, sudah baisyarat mata. Isyarat mata kada jua, mata karas sudah, ingat di hati. Di hati kada kawa jua, mati itu. Artinya sembahyang ini sampai ke mati kada boleh ditinggalkan. Siapa orang wani meninggalkan sembahyang? Dalam hadis Nabi, 15 macam siksaan. Ada di antara siksaan tersebut dalam kitab, kaina di dalam kubur disiapkan ular yang bawisa, hagin mamatuk orang nang kada sembahyang ketika di dunia. Amun zuhur tadi kada sembahyang, patuknya mulai azan zuhur, kabila melapas nunggu azan asar. Berusahalah kaum kada ingat azan imbah sampai ke magrib. Ha. Maka ular tu bila mematuk sakitnya cukup hagin 60 tahun. Ular itu panjangnya perjalanan 1 bulan. Kalau kita berjalan dari kapala bulan Rajab, hanyar sampai ke buntutnya bulan Sya'ban. Kira-kira panjangnya ular itu, kapalanya di Desa Hantakan, buntutnya pas di halaman rumah Ayu Tinting. Nah, jauhnya. Kita ular sambur 2 meter haja lacung-lacung bukah. Kanapa maka nang ular panjang itu kada takutan? Maka itu hikmah yang kita ambil dari Isra wal Mi'raj. Bagaimanapun perbaiki sembahyang kita supaya kita mendapatkan kemuliaan. Kemudian acara kita patang ini disertakan dengan haul Abah Guru Sekumpul, supaya kita ini memuliakan orang yang mulia. Amun kita ni belum mulia, memuliakan orang yang mulia, maka kita jadi mulia. Di zaman sahabat ada namanya sahabat Khalid bin Walid. Sahabat Khalid bin Walid ni beperang membela agama. Rupanya ketika beperang, takipai kupiah sidin. Jadi sebelah tangan mahantam dengan pedang, sebelah tangan sambil mahahar kupiah. Manalah dapat sambil bakalahi mahahar kupiah. Sudah selesai perang, sahabat Khalid bin Walid minta tulung dengan para sahabat yang lain. Ujar sahabat Khalid bin Walid, "Ginii ulun mancarii kupiah ulun nang takipai." Ramai orang mangginii mancariakan kupiahnya tadi. Sakali tatamu kur samangat, buruknya minta ampun. Dipukul ka tangan jabul. Ujar sahabat nang lain, "Hagin apa pian mempertahankan kupiah buruk ngini? Caka berilaan ha, napa pang salahnya? Buruk jua sudah, nukar nang hanyar." Ujar sahabat Khalid bin Walid, "Perlu kau katahui, di kupiahku nang buruk banar ini ada terselip sahalai rambut Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Selama ulun memakai kupiah kada pernah kalah dalam beperang." Kupiah buruk jadi mulia, sebab ada nang mulia di tempat itu. Kita nang kada mulia bisa jadi mulia kalau kita menempatkan orang mulia di dalam hati kita. Maka beruntung orang nang dapat memuliakan orang yang mulia. Beruntung orang yang dapat maandak di hatinya orang yang mulia, yaitu kalangan ulama warasatul anbiya. Tapi lebih beruntung kalau kita ada di hati sidin. Maka itu jar Nabi, "Akrimul ulama, fa innahum warasatul anbiya, faman akramahum faqad akramallaha wa rasulahu." Ujar Nabi, muliakan ulama. Maka bahwasanya mereka ulama tu pewaris para nabi. Maka barang siapa yang memuliakan mereka ulama, maka sungguh dia memuliakan Allah dan Rasul-Nya. Maka di dalam kitab Nasaihul Ibad, tanda ulama warasatul anbiya itu ada dua. Yang dua ni kelihatannya ada pada Abah Guru Sekumpul. Ndak usah kita ke kitab hulu. Kasat mata haja. Acara haul sidin tadi kita menyaksikan. 3 jutaan orang yang datang itu bukan orang parak haja, orang jauh-jauh. Dari kami di Tungkal ke sini 4 hari 4 malam belum sampai lagi. Berapa buah motor berangkat dari sana, belum bis lagi. Ada nang handak tapingsan-pingsan, mabuk anaknya, terpaksa pindah pesawat di Palembang, naik pesawat transit Jakarta, mundur maka kada. Tu kalau kada ulama warasatul anbiya, kaya apang urang bergerak nang jauh-jauh tulak. Ulun manyaksikan saurang, Karena ulun hari Ahad ada undangan di Anjir. Ulun tasalah jua nang dikusungkan kamarian Ahad, malam Senin, pagi Senin. Karena ulun mangira malam Senin tu acara puncak. Ulun kira kawa ai imbah zuhur tulak. Rupanya orang dari hari Sabtu sudah batajak di situ. Jadi ulun ditelepon oleh nang handak manumpangkan rumah. Beberapa orang yang manawari, usahakan guru ai ja, malam Ahad di sini sudah. Mun kada kawa paling lambat subuh Ahad. Mun kada kawa, mun kada, kada kawa masuk di Sekumpulnya. Ulun pikir, kaya apa ulun handak subuh Ahad? Ulun ada jadwal pagi Ahad di Anjir. Ada yang bausul di-cancel haja atau dibatalkan karena handak tulak haul. Ulun handak membatalkan. Kada nyaman, ini kan bertentangan dengan Abah Guru Sekumpul, membatalkan undangan kada kakaruan. Sedangkan ulun handak ke sana, ujungnya kada kawa masuk jua masih. Pikir hati ulun, Abah tahu haja ulun handak tulak ke haul sidin. Pokoknya ulun isi jua lah pagi. Azan zuhur ulun masih di Jerambah Barito tu. Sampai di Banjarmasin panyimpangan, padat mobil kada kawa begerak. Membiluk kami ke pasar, liwat pasar Banjarmasin. Sampai pulang di perampatan, di simpang apa tu, bundaran Banjarbaru. Tamandak pulang di situ orang, kaya apa niur hanyut. Jamaah nang tulak tu, ya Allah, menuju ke sana kaya apa orang hanyut di sungai. Manggalur, belum lagi makanan gratis. Mun kami handak membuka lawang mobil tu, sampai ke Sekumpul panuh sakawa nasi bungkus ya. Ditimbai urang, bejaga di jalan, kaya apa urang razia tu. Di tangah jalan bejaga masing-masing, handak wadai, handak apa. Coba, kalau bukan ulama warasatul anbiya yang dihauli, orang berjuang habis-habisan. Ulun menyimpang-menyimpang sampai di simpang apa ngarannya? Kuayan nang apa, kada tahu jua ulun nang apa ngarannya, Cingkau, Kincau. Nah. Napa ja? Nah, Pincau. Pas di simpang tu. Nah, tu maka di Pincau kada kawa kemana ulun. Langsung diarahkan parkir di bawah. Tapi alhamdulillah begitu ulun turun, orang banyak nang patuh, rilawan mangapungi. Akhirnya ulun dimasukkan ke rumah, sembahyang lu situ, dibiri makan nih hulu. Kamudian dibawa rilawan. Kamana guru handak tulak? Siap mangantar. Handak masuk, siap mangantar. Sakalinya dijemput oleh rilawan dari dalam. 5 kilo ada saku dari situ lah. Orang sepadat itu, dah ada bakukusungan. Cuman saja orang kada dudukan. Masih berdiri, bagarak masih. Kawa masih motor tu lewat. Kendaraan tu masih bisa lewat. Ulun dibuncing, minta jalan, minta jalan. Sampai ulun ke Gang Taufik tu. Di situ istirahat, ada rumah sudah yang menunggu di situ. Mahadang jam 5. Jam 5 ulun baru masuk ka musallanya. Masuk ulun ka dalam. Di dalam tu ulun asa di Makkah. Kenapa? Karena yang masuk para habaib, para kiai, masya Allah, kada kawa bunyi lagi ulun. Berenai pang. Taakan-akan kaya di Makkah, kaya waktu di Madinah, orang di dalam itu. Di luar, luar biasa. Itu kasat mata menandakan sidin ulama warasatul anbiya. Kalau di dalam kitab Nasaihul Ibad, tanda ulama warasatul anbiya tu pertama, apabila dipandang menularkan manfaat. Karena kalau sidin memandang kita keluar manfaat, karena di hati sidin itu senantiasa ada Al-Quran. Ternyata katanya amalan Abah Guru Sekumpul di samping zikir dan sholawat, senantiasa membaca Al-Quran. Kalau bulan Ramadan, 60 kali khatam Al-Quran, seperti Imam Syafi'i. Kita 6 tahun sekali khatam Al-Quran. Karena Al-Quran ada di dalam hati, maka hati lembut. Ibarat tanah kalau sudah lembut, nangapa haja ditanam tumbuh. Tanam kangkung tumbuh, tanam tumat tumbuh, tanam nangapa aja tumbuh. Orang yang hatinya lembut berkah Al-Quran, apapun kebaikan behinggap. Kada ditanam gin tumbuh. Timbai kangkung, bulan hadapan melayap surangnya. Nang hibatnya tanah subur tu, jangankan ditimbai kangkung, dihirai, bulan hadapan tumbuh cabai. Kanapa? Karena nang behira malam tadi makan sambal. Bijinya kada lanik. Begitu behira kaluar bibit cabai sepakit dengan pupuknya. Apa kada luuh pohon cabai labat buahnya. Maka kita bila ka kabun urang tatamu pohon cabai labat buahnya manyaurangan. Dihiga rapun niur pulang, sah dah hasil perjuangan urang kampung behira situ. Orang hatinya lembut berkah Al-Quran, dihina, dicaci, sidin kada membalas. Malah doa yang dibalas. Nabi itu disakiti, Nabi berdoa, "Allahummahdi qaumi fa innahum la ya'lamun." Itu ulama warasatul anbiya. Bila dihina kada membalas. Ada di zaman dulu kiai dihina orang, muridnya kada tahan. Panas talinga, bilang pacul dah talinga mendengar. Muridnya mahadap guru. "Guru, izin kami nah mahadapi." Jar guru, "Jangan. Mun kada guru ai, coba pang guru gunakan hak jawab. Pian kada salah." Ujar sidin, "Amun aku manggunakan hak jawab, kasian inya, supan inya. Aku kada handak," jar sidin, "urang supan karena aku." "Kenapa begitu?" "Karena," ujar sidin, "kada ada kejelikan dalam hatiku. Kaya apa aku handak baulah jelek lawan urang? Amun ku balas, supan inya. Makanya kada handak," jar sidin, "aku baulah supan." Makanya ulama warasatul anbiya, walaupun dihina, disambati, sidin kada menjawab. Sidin kada malawan. Kita ni kadang begitu dihina kada menjawab, asa manang ai sudah. Padahal awak bebungulan. Itu tanda ulama warasatul anbiya kada mau membalas dengan kejahatan. Nang kikira urang supan kada mau membalas sidin. Satu. Yang kedua, tanda ulama warasatul anbiya bila bacakap manularkan manfaat. Apabila bacakap bermanfaat. Yang pertama tadi, bila dipandang hati sejuk. Sampai wafat sidin, gambarnya tu dipandang nyaman. Bukan di sia haja banyak gambar Abah Sekumpul. Di wadah kami di Kuala Tungkal, urang-urang pengajian rata-rata ada gambar Abah Guru Sekumpul tu. Banyak nang beisi, ulun di rumah tu ada beisi, ganal hampir samitir ganalnya. Datang bos material membawa supir pakai mobil Pajero. Melihat gambar tu, kiaunya supir, "Supir," jar, "angkat." Angkatnya ke mobil, bawanya bulik. Ulun berdoa mudahan kada talus. Sakalinya mancirup masuk, jaka tahu ulun ganali lagi dua jari kada kawa masuk. Saking mahabbahnya, gambarnya haja orang banyak suka. Ulun di kemana-mana ceramah, malilihat ai gambar ulun di rumah urang, adakah jar ulun? Deda. Senunuhan ada tu di simpang jalan tu, behujan bepanas. Makanya ulun bila bulan Maulid, bulan Rajab, meriap dingin, awak meriap dingin nah. Semalam kehujanan seharian, bepala banget jua. Han, mana ada? Jangankan di rumah, di sini aja kada ada. Berarti kita belum ulama warasatul anbiya. Kalau bacakap manularkan manfaat. Kenapa sebab? Karena sidin ittihadul qaul wal fi'li. Bersatu cakap dengan perbuatan. Wattihadul ilmi wal amal. Bersatu ilmu dengan amal. Kami di sana ada guru kami. Kalau bacakap mesti urang banyak sadar. Kan punduk pesantren di tempat ulun maajar, dari tahun 95 bulik di pesantren Pekalongan, Jawa Tengah. Itu santrinya baru 34 orang. Bibinian belum ada. Berapa bulan kemudian membuka bebinian, ada murid masuk bedua. Guru bebini belum ada, carilah guru bebini, dapat. Inya gadis, ulun bujangan. Inya kaya Ayu Ting Ting, ulun kaya Afgan. Dinikahakan, maajar bedudua kami di situ. Dahulu di hadapan punduk tu ada lulubakan, nang bakas tabukan tu nah, manimbun, belubak kalo. Jadi ada urang Singapura datang, "Kenapa itu belubak kada ditapal?" Kata beliau, "Nanti mau kami tapal, tapi pakai sabut, masih nunggu sabut lagi." Ujar urang Singapura, "Jangan dengan sabut ya, dengan tanah kuning saja." Kata ayah, "Kami maulah tanah kuning, cuman duitnya belum ada." Ujar sidin, "Pian kada usah mamikirkan duitnya. Dalaman 1 bulan 60 mobil tetapal semuanya lubak tu." Itu namanya cakap menularkan manfaat. Ulun ada jua bulah punduk hanyar nih, hanyar 78 urang muridnya. Kamarin kan banyak lubak, wahini kada lagi. Ada bus jua ulun bawa. Basurah ai ulun, jar ulun ancaman lubakan ni handak ulun tapal lawan sabut. Bagus ai Ustaz ai, jar. Langsung dapat dukungan pa lapangan ai. Berarti kita ni balum lagi tamasuk ulama warasatul anbiya. Kenapa? Karena sidin bersatu cakap dengan perbuatan. Kita balum lagi. Hanya cakap haja. Perbuatannya belum sanggup. Ulun becakap di mana-mana, kita jangan suka dihormati urang. Jangan pernah tersanjung dihormati urang, nanti jadi urang aanjungan. Jangan tersinggung urang kada menghormati, nanti jadi urang perajuan. Kita tu kaya urang kada bekabun. Sering saya nyampaikan. Kita kaya urang kada bekabun. Urang kada bekabun kada pernah himung hatinya sawit mahal. Kada pernah sedih hatinya sawit murah. Kenapa? Lah inya kada bekabun. Hagi napa himung? Mahal sawit, hagi napa himung? Kabun kadada. Murah sawit, untuk apa sedih? Kabun kadada. Becakap cuman, praktek belum sanggup. Suatu saat ulun mengganti kawan ceramah. Bukan ulun, kawan yang ceramah. Kawan ni jua menggantiakan urang nang hibat jua. Inya kada kawa pulang, gantikan ka ulun, tulak ulun. Sampai ke tempat, kada pati diharung urang ulun. Karena lain nang ditunggu. Cuman ulun membawa catatan ngaran urang tuh. Takuni siapa nang ngaran ngini, sakalinya masih di rumah. Ulun datangi ke rumah, belum mandi. Masih beanduk urangnya. Anduknya tuh ingat masih ulun, warnanya kuning-kuning pink handuknya. Hadangi guru ai jar, kami handak mandi hulu. Terpaksa ulun mahadangi. Ah, ini jua ulun mantap nih. Penceramah mahadangi panitia. Yang ada tuh kan panitia mahadangi penceramah. Tapi kada apa-apa, ulun hadangi. Sakalinya kata sambutan, ujar sidin, para bapak, para ibu, minta maaf, hari ini yang datang ceramah kada sesuai dengan yang tertulis dalam undangan. Dalam undangan itu tulisannya ustadz yang kada asing lagi di tengah-tengah kita. Orang hebat. Cuman seminggu sebelum hari H-nya beliau menelpon berhalangan. Kemudian kami carikan ganti nang kada kalah hebatnya, dapat di Kuala Tungkal. Rupanya sidin behalangan jua. Maka dikirimlah ustadz yang sudah ada di hadapan kita. Minta maaf Bapak Ibu, ulun gin kada patuh wan sidin. Dan ulun kada nggak tahu siapa ngaran sidin. Dalam hatiku, bungulnya panitia nih. Kenapa kada betakun siapa ngaran ulun? Orang segagah ulun kada tahu di ngarannya. Timbul jua panas di hati. Pikir hati, belum tahu dia. Nah, kan? Berarti kan ulun becakap cuman perbuatannya kan gagal masih. Ulama warasatul anbiya cakap tidak gagal dengan perbuatan. Itu makanya cakapnya dari hati ke mulut, masuk ke hati. Maka menularkan manfaat. Di zaman dulu ada namanya Ki Hamid, didatangi oleh seorang perempuan. Perempuan ni membawa anak, anak halus. Anaknya halui masih. Ujar mamanya, "Pak Kiai Hamid, tulung nasihati anak ulun nih. Anak ulun nih katuju bangat maisap uyah. Asal pagi, patang, malam uyah dikucup. Khawatir kalau-kalau lambungnya bemasalah, kan tajam uyah tuh. Ujar Kiai Hamid, anakmu bawa bulik hulu. Kaina minggu hadapan ke sia pulang. Bulik mamanya membawa anak. Sakalinya minggu hadapan tulak pulang mambawa anaknya. Sakalinya jar Kiai Hamid, "Nak, ikam jangan lagi bakucup uyah. Kaluku kena terganggu kesehatan." Bulikan. Menurut anaknya. Kada lagi mengucup uyah. Mamanya terima kasih banget awan kiai tadi. Datang pulang. Ujar mamanya, "Mbah Yai, terima kasih nasihat pian. Anak ulun manurut cakap pian. Setelah sampian nasihati, kada lagi bakucup uyah. Cuman ulun handak tahu," jar mamanya, "kanapa pian maka minta timpu? Kada langsung haja dinasihati minggu semalam tuh?" Ujar Kiai Hamid, "Kayapa ulun handak manasihati? Ulun gin katuju jua mangucup uyah. Kayapa nasihati? Ulun ja mangucup uyah haja sidin." Nah, jar sidin, "Seminggu ni ulun ampih ngucup uyah. Sudah ampih hanyar ulun manyuruh urang ampih," kaitu urang apiknya. Kada manyuruh kecuali inya manggawi. Kada melarang kecuali inya sudah meninggalkan. Makanya cakapnya itu menyentuh ke hati. Itulah ulama warasatul anbiya. Kalau kita muliakan, maka kita akan jadi mulia. Maka itu jar Nabi, "Inna minan nas unasan yadkhulunal jannata majjanan." Sesungguhnya ada gulungan umat manusia yang kaina masuk surga gratis, cuma-cuma. Menurut hitungan tipis urang ni handak langsung masuk surga. Amal sedikitannya, dusa banyak. Jar kiai dari Jawa Timur kemarin, dusa nyambati urang ja kada kahitungan. Nang biasa nyambati urang ni jar sidin biasanya lalakian. Tapi kada semunyaan pang. Cuman kebiasaan lalakian nyambati urang. Apalagi musim nang pemilu ni, buka ha YouTube. Kan banyak lalakian nang nyambati. Kalau bibinian dasar sudahnya jar sidin. Sudah bawaan. Bukan ulun, sidin nyambat. Amun kita ni liwat jalur hisab, kada jalur khusus, tipis harapan. Tapi ada orang nanti yang masuk surga dapat jalur khusus, tidak jalur hisab. Kita di dunia ni kalau dapat jalur khusus aman. Asal dapat jalur khusus. Maka ulun malam Senin tadi kan patang Ahad dapat jalur khusus. Makanya aman sampai ke tempat. Mun kada jalur khusus, jalur hisab, dada harapan. Dusa jauh lah kita, malam Senayan kan biasanya bamaulid tuh. Datang kita Senayan ni kina, Ahad datang situ jam 5.30. Handak masuk ka musala, tahingus kada tamasuk. Mun kada jalur khusus, purun lah kita melangkahi bahu urang. Di antara 1000 nang dilangkahi ada nang bamamai. Baik kada takantut melangkahi urang. Sarik urang. Tapi kalau jalur khusus aman. Makanya ada nang dapat jalur khusus. Ditanya Nabi, "Man hum ya Rasulullah?" Siapa mereka, hai Rasulullah, yang dapat jalur khusus? Ujar Nabi, "Man kana fi qalbihi min hubbil ulama." Yang orang di hatinya ada menyayangi ulama, apalagi ulama warasatul anbiya. Maka di dalam kitab Matla'ul Badrain dan ada lagi yang lain. Kaina katanya ada hamba Allah disidang pada hari kiamat, diputuskan masuk ke dalam neraka. Begitu handak digiring ke neraka, Allah panggil malaikat, "Panggil hambaku tu. Tanyai, tanyai, tanyai. Selama hidup di alam dunia, suahlah duduk kumpul dengan alim ulama. Kalau inya suah, dusa diampuni, masuk surga dengan rahmatku," kata Allah. Makanya kita haul tu, behimat kita di takumpul supaya di akhirat takumpul dalam surga. Kenapa? Karena malam haul itu di sekumpul para ulama, para habaib takumpul. Maka bila kita ada di situ, berarti kita satu perkumpulan dengan alim ulama. Mun kita baistilah maundang alim ulama sampai ribuan, mana sanggup kita? Itu yang hadir kada kurang 1000 alim ulama dan para habaib. Kita ada di situ, takumpul kita, menyebabkan rahmat Allah turun untuk kita. Rupa kada suah jua duduk bakumpul dengan orang-orang alim, orang soleh. Tanya yang kedua, pernahlah makan taimbai awan orang alim? Makanya ulun waktu di Pekalongan paling suka diajak kiai berangkat pengajian, paling suka makan taimbai awan kiai. Apalagi waktu lapar. Makin katuju ulun. Karena kiai itu kada banyak makan. Ulunlah yang mahantamnya. Nah. Rupa kada suah jua makan taimbai dengan orang alim. Semalam ada datang ke Kuala Tungkal Kiai Umairah dari Jakarta. Ulun umpat maambili di mobil, maambili di bandara Jambi pakai mobil, supaya ulun pernah semobil dengan kiai. Biar kalau ditanya pernah duduk, pernah di mana, di mobil dari Jambi ke Tungkal, lumayan modal di akhirat. Rupanya bukan hanya semobil, sakalinya masuk ke rumah makan, rumah makan tu betutup, buka tutup pakai AC dalamnya, mereknya Sebano Teraso. Dasar bujur tahu masuk ke situ, Sebano Teraso. Dasar teraso. Bayarannya teraso. Tapi inya kada salah daripada-akannya teraso lah kalau masuk ke dalam nih. Sakali diperiksa lauknya pada padas. Ada kawan ulun makan kapadasan tahingus. Kiaunya pelayan. Pelayan jar, ada kah lumbuk lagi? Ada ai jar. Tambah kah lagi, Pak? Ada ai jar. Mun ada buang aja lagi. Apa kawan tajulur hingus makan. Ulun kada kawa makan padas tuh. Ulun lihat lauknya kara-karas. Ulun kada kawa batalang karas. Nasi gin kalau karas ulun kada pati kawa makan. Ulun di rumah lambik bamasak. Ulun handak ai bapadah ka panitia, luku manyusahi panitia pulang. Jadi kada tahan ulun. Ulun nang lamah-lamah haja, karena pernah kada kawa manalan nasi selama 13 tahun. Makan bubur, minum susu tu pang. Cakanya 15 mau jadi wali sako. 2 tahun lagi. Sakalinya wagas pas 2005 berangkat haji, tapi tetap ai kada bibas. Ulun cari lauk yang lamah. Sakalinya ulun lihat ada gulai tahu bakunyung di atas mangkok. Pikir hati, maraha gulai tahu, gulai tahu lah. Yang penting lancar urusan talan manalan. Sakali ulun ciduk dimakan bukan gulai tahu, utak sapi sakalinya. Waduh, jar ulun, inilah kata istilah anak muda sekarang. Tak seindah apa yang kubayangkan. Ya. Membayangkan tahu, sakalinya utak sapi. Rupanya sidin katuju jua. Akhirnya ambil din jua sebuting tuh. Akhirnya semangkok bedua kami. Biar nanti kalau ditanya pernah makan sehidang, pernah, malah semangkok bedua. Sakalinya pulang dikudak pulang kami hat makan. Begambar tambah gagah lako. Kalau ditanya malaikat, pernah makan sehidang dengan ulama? Pernah. Mana buktinya? Ah, ini gambarnya. Tapi hari ini kita kada pati kawa begambar, ulun handak lakas. Kada pati sihat ulun. Agak mariap dingin awak. Rupanya kada pernah jua makan sehidang. Tanya lagi. Pernahlah sekampung jadi awan urang alim? Makanya kita bauntung bagana di Kalsel nih. Di Kalimantan nih untung banget. Kenapa? Makam para aulia banyak. Kita sekampung dengan urang soleh banyak. Makanya bauntung pian badiam di sini nih, bauntung sudah. Jangan ke mana-mana lagi, baranaian aja di sini. Apalagi pindah ka Tungkal, jangan, mangalihi kami maharagu, sini aja. Rupa sakampung kada suah jua. Takuni pulang. Pernahlah mancintai urang alim jadiam? Bila pernah, sudah, dusa diampuni, masuk surga dengan rahmatku. Kada suah jua. Kada suah tatamu urang alim. Tanya nang terakhir, pernah dak mancintai orang nang cinta kepada orang alim? Nah, makanya ulun katuju ke sini. Bila diundang di Banjarmasin, di Kalimantan, ulun senang tulak, bukan berarti pian maharapkan ulun, tapi ulun maharapkan keberkahan di Kalimantan. Kenapa? Karena di sini banyak makam para aulia. Bukan berarti ulun memberi berkah kepada pian, kada. Ulun yang handak dapat barakah. Makanya bila diundang ke sini, ulun tulak. Ini 30 hari nih. Ini sudah nang ke-27 nih. 27 napang, 28. 4 hari sebelum Rajab ulun sudah ke sia. Han, sampai wahini belum bulik. Arba gin hanyar bulik. Sebulan ulun di sini mengharapkan barakah di Kalimantan nih. Rupanya di Kalimantan ni banyak muhibbin-muhibbin Abah Guru. Makanya di mana muhibbin Abah Guru, ulun datang. Termasuk malam isuk. Malam aturannya isuk ulun bulik hari Selasa. Cuman malam isuk manahan muhibbin Guru Sekumpul nang ada di Pelaihari. Manahan haul sakabupatin. Semalam pernah nyembelih sapi 17 ikung. Minta sidin betahan, ulun betahan. Karena ulun manyayangi sidin, karena sidin sayang awan Abah Guru Sekumpul. Di sini sangkutnya, akhirnya dosa diampuni, digiring bersama orang alim. Maka mudah-mudahan kita ini termasuk orang yang mencintai, menyayangi orang-orang yang mulia. Mudah-mudahan kita dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Cuman jar Imam Syafi'i, ada amalan supaya nyaman masuk surga, ada empat macam amalan. Yang ini insya Allah akan kita sambung pada episode nang kabila-kabila kah. Ini rahasia penceramah, biar tahun dudi diundang pulang. Demikian, minta maaf. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.